xa kugonywa abantu abaninzi ephondweni sakube sikhusela nabo bangakwaziyo ukuba bafumane isigonyo ngenxa yemeko ezithile. Kodwa kona ukugonywa kubalulekile ekusincedeni ukuba sinqande ukunwenwa kwale ntsholongwane kunye nokosulelana kwabantu. Ukugonya abantu abaliqela okanye inani elivakalayo kutheza amandla le ntsholongwane ukwenzela ukuba ithi xa izula ingafumani mntu inokumosulela. Eli chiza lokugonya liza kusincedisa ekunqandeni ukosulelana kwabantu abaninzi ukuze sinqande ukunwenwa kwentsholongwane, izigulo nokusweleka kwabantu. Urhulumente wase-Eastern Cape uza kugonya abantu abangaphezulu kwezigidi ezithathu njengoba besendichazile. Siyabacela ke abantu bakuthi bancedisane. Siza kugonya abantu ngokweziqendu ngeziqendu, uqala kwabezempilo ukuya kubantu abadala abagcinwe kumakhaya abantu abadala njalo njalo njengoko sicacisile engasentla. Sizawusebenzisa zonke izixhobo esinazo, iindawo ezisinokuzisebenzisa zikarhulumente apho sinokugonya khona abantu. Isiqendu sesibini sawujongana nabasebenzi abo ba-critical bakwakwi-frontline, like abasebenzi abangamapolisa, ootishara, abasebenzi bakwa-SASSA, kwa-Home Affairs naseziposini, njalo njalo, abasebenzi abanento kwenza nokudilishana nabantu kumhla nezolo. Zonke ezo ziqendu sizawuzilandela ngendlela efanelekileyo ukuqinisekisa okokuba umsebenzi wenziwa ngempumelelo. The procurement of the vaccine will be done by the National Department of Health, and will only procure the ancillary supplies. The vaccination program will be conducted over 6 to 9 month period depending on the delivery schedules of the vaccine. Similar to the IEC election program, Department of Education will make schools accessible. Churches, community centers will be used as vaccination sites. Temporary vaccination centers will also be established at key points such as municipal offices, building, malls, taxi ranks, private doctors, pharmacies, private hospital, NGO clinics, to make it more accessible. Mobile services will also be used. The vaccine rollout will be led nationally in close coordination with our Eastern Cape Department of Health and the private sector in our province. Ayinanyani into ethi eli chiza ekuza kugonywa ngalo abantu liyanyaniswa ne-5G, kwaye sithi abantu mabangamameli amampunge, izinto ezingekhoyo. Siqala ngokugonya abasebenzi bezempilo kunye nabantu abadala kuba sifuna ukukhusela bona. Xa kufika elam ilixa ndiza kugonywa, kwaye yinto ekuza kufuneka sonke siyenzile. Uba ithetha ukuthi thina zinkokheli funeka size ngaphambili sizokhokela ukugonywa kwabantu, sizinkokheli funeka siyenzile loo nto ngaphandle kwamathandabuzo, ukubonisa abantu into okokuba eli chiza silifunileyo salilolonga ukuqinisekisa uba lirayithi kwaye lirayithi and abantu balibone nalapha kuthi. Kodwa iinjongo zethu ayikokukhusela zinkokheli kunabantu, iinjongo zethu kukukhusela abantu, ingakumbi abo basebenza ngaphambili.